cyfarwydd â Charles. Mae wedi bod yn gwneud lot dros Gymru ac dyn ni'n ddiolchgar iddo am ddod heddiw. Mae wedi bod yn help mawr i ni ac yn enwedig yn rhoi'r arddangosfa ymlaen yn y tŷ pair a dwi'n gwybod bod chi gyd wedi gweld o. So dwi'n trosglwyddo i Charles i chi ofyn cwestiynau a fydd o dwi'n siŵr yn ateb. Wel, diolch yn fawr Gaynor. Na i roi rhyw gyflwyniad byr i gychwyn ac fe gewch chi ofyn cwestiynau os ydych chi'n methu ateb, ffindiau i ateb cyn diwedd yr Eisteddfod. Ges i'n ngeni yn y tŷ ar draws y ffordd yn fan yma, a fues i yma nes o'n i bron yn 10 oed. Ac es i'r ysgol yn 2 oed yn rhwydd iawn. O'n i'n dianc o'r tŷ mae'n debyg, fi oedd yr hynna o 5 o blant. Ac bydden ni'n dianc bob dydd ac mynd i'r nant i lychu yn diferu. Ond y diwrnod yma, glywes i blant, mae'r adeilad oedd yn ysgol i ni just lawr y ffordd yna. Glywes i blant y chwerthin a dyma fi fewn atyn nhw. A pan ddoth y forwyn i chwilio amdanau, o'n i'n yr ysgol. Ac yn yr ysgol bues i wedyn nes symud i'r ysgol ramadeg yn Nhregaron. Ac mod i diddordeb llawn mewn ffermio, roedd mam fel pob mam am i fi fynd ymlaen yn addysg. A pan enillais i ysgoloriaeth i fynd i ysgol Tregaron, roedd i'n meddwl bod gyda'i bright spark. Ac sefes i yn yr ysgol yn Tregaron i gael beth o'n nhw'n alw'n lefel O yr adeg hynny. Ond ath yn had, dewch i fewn, ath yn had yn wael ac gorfod i fi ddod gartre. Ac ffermio fues i wedyn am 12 mlynedd. Ac roedd pethau'n wahanol iawn i fel maen nhw heddiw. Roedd popeth yn gymdeithasol. Roedd y pentre yn fyw. Roedd gyda ni 2 neu 4 drama a 4 eisteddfod yn y pentre. Ac yn anffodus, pan ddoth Sir David James a'i arian a rhoi neuadd i ni a rhoi pafiliwn, fe nath lot o ddrwg i'r gweithgareddau lleol. Doedd ddim chwarae teg, oedd y syniad yn syniad da, ond fe nath ddrwg ar y pryd. Ond beth bynnag, dos i adre ac oedd ffermio'r adeg hynny, llawer iawn mwy cymdeithasol na mae e nawr. A hwn oedd y Beudy, drilies i lawer iawn o amser yn y fan hyn. A dwi'n meddwl nawr am y welydd Man Wyn. Dyna un o'r pethau oedd yn denu mam i'n rhoi ni ar waith bob blwyddyn oedd cnifio. A cnifio gweller adeg hynny a fydden ni'n cnifio am fis bob dydd yn yr ardal. Ac dde raid whitewasho meddi, y Beudy a'r welydd o'r tu allan ac fydden ni yn un o'r criw bach oedd yn anesmwytho i gyd pan diwen ni sôn am y whitewasho a hwnnw'n tasgu yng ngwyneb i am y waith i'n llygedi. Ond fydde'r cneifio yn pasio a wedyn fydden ni'n mwynhau weddill y mis o gneifio bob dydd mynd o un lle i'r llall. Erbyn heddiw, mae cneifio wedi mynd yn mynd hollol wahanol, mae 3 yn cneifio heddiw lle oedd 10 ar 20 ar rhagor ac yn gorffen mewn dim o amser. Ond mae'r storiau a mae'r bywyd cymdeithasol wedi diflannu ac roedd tynnu tatw a plannu tatw ar adeg hynny yn rhywbeth cymdeithasol hefyd. Roedd dyrnu y beth cymdeithasol. A mae'r pethau yna i gyd wedi mynd. Ac wrth gwrs, na ydy ymrawd sydd yn iau na fi, na i fab yn credu hynny heddiw, mae ffermio wedi dod yn rhwyddach, os dim cymaint o waith caled a gwaith ymarferol. Ac roedd yr adeiladau yma i gyd o rhaid i glanhau nhw, ac efo fforch fyddech chi'n gwneud hynny, ac roedd oriau o waith caled yn mynd i fewn. Heddiw, mae'r front loader a'r machines, mae'r cyfan wedi glyrio mewn dim heb
yn chwysu. Ond eto i gyd, mae'n neis meddwl fod ffermio yn symud ymlaen. Roedd yn had yn hynod o hen ffasiwn a cyffyle o'i pob peth. A fo oedd yr ola yn yr ardal i brynu tractor. Ac dwi'n cofio fe'n dweud wrtha i ryw ddwrnod, dwi'n credu fel mae dy fam yn ymhenni bydd rhaid i ni brynu tractor. Dwi'n miser hen beth ond well i ni gael i. Ac roedd gyda ni y watch arbennig iawn amser ni. Y tren yn dod i fewn ag allan o strata. Ac amser cinio, dden ni'n clywed y tren yn dod i fewn a fydde'n had yn gweud, na ti nawr rho sbel i'r cyffyle a fydden ni'n tynnu'r cyffyle yn rhydd. Am 5 o'r gloch yn nos, rhy fa, sŵn y tren a fydde cyffyle dren yn cael o gartre i gael pryd o fwyd. Ond mae y pethau yna i gyd yn anffodus a'r cyffyle wedi diflannu. Chethon ni yma ddim letrig nes oedd hi bron yn niwedd y 60au. Ac oherwydd hynny, lampiau i gychwyn y lamp stabal ac yna'r hen dili lamps. Ac o gas gen i gweld nhw. Bydden ni wrthi yn cynnu tili lamp dod allan ar gwynt a fydde'r mantel wedi mynd ac ail gychwyn. Ac fes i am y dim a cicio aml i dili lamp oherwydd hynny. A wedyn, o gyda ni bwer yn y sgubor, pwer dŵr, yr hod dŵr. A mae'r hod erbyn heddiw wedi diflannu. O cronfa dŵr wedi fyny uwchlaw yr idlan a dyna lle bydden ni yn cael y dŵr i droi yr hod a bydden ni'n siaffio, pylpio, pob peth yn cael ei wneud gyda'r hod ddŵr. Ac un o'r swyddi oedd gyda fi yn ifanc oedd eistedd ar y cafan dŵr i wneud yn siŵr nag oedd dim o'r dail a'r brigall yn dod i lawr a blocio rhediad y dŵr fel bod pŵer yn cadw i fynd. Ac dyna i chi le cynnes i bod yn mis Chwefror, niste eich tîn yn y dŵr yn y cafan dŵr. Ac dwi wedi meddwl lawer tro, mae'n syndod mod i byw o feddwl am rhai o'r swyddi hynny. Ond i ddod yn ôl at addysg fel dwedais i, nes i adael ysgol Tregaron ar ôl yr O-lefel. Ac yna fes i gatre ma'n ffermio am 12 mlynedd. Ac yna yn sydyn, dyma fi'n gorfod mynd i'r ysbyty i Aberystwyth i gael triniaeth feddygol. Ac pan gorffennodd y driniaeth, fe ddwedodd y doctor, dyna ti, i raid i ti beidio gweithio'n galed rhagor am 5 mlynedd o leia, ac efallai am byth. A gorfod i fi fynd i chwilio am swydd. A drwy lwc a bendith ges i swydd gyda'r Pwyllgor Addysg yn Sir Drefaldwyn i ofalu ar ôl y ffermwyr ifanc. Fes i yn Sir Drefaldwyn am 7 mlynedd. Ac mae rhaid i fi weid dyna un o'r siroedd gorau nes i weithio ynddo erioed. Yna, ddos i'n ôl i Tregaron i weithio gyda Undeb yr Amaethwyr am 2 mlynedd. Ac yn sydyn, weles i yn y papur rhyw bore y Western Mail bod yna swydd yn mynd fel swyddog hyfforddi gyda bwrdd hyfforddi amaethyddol. A'r swydd i chynnig fyny yn Llundain rhywle. A dyma fi fyny a cael cynnig y swydd gyda penderfyniad os o'n i'n derbyn y swydd, dde rhaid i fynd i weithio yn Machynlleth. A gweithio Sir Aberteifi, Sir Drefaldwyn, Sir Faesyfed ac Sir Feirionydd. A dyna gychwyn ar 5 mlynedd ar 20 o weithio i'r bwrdd hyfforddi amaethyddol. A teithio yn y diwedd fel swyddog dros Gymru i gyd. A mae rhaid i fi ddweud, nes i fwynhau y swydd yna. O'n i'n cwrdd â ffermwyr ac o'n i'n dal yn y byd o'n i wedi cael ymagu. Ac pob swydd nes i a dweud y gwir, ffermwyr ifanc, swydd gyda NFU, ro'n nhw i gyd yn ymwneud â ffermwyr. Ac dwi wedi trin a trafod ffermwyr ar hyd yn oes. Ac yn Sir Feirionydd yn ewedig nes i gwrdd a nifer o gymeriadau. Ac o'n i wrth y modd gyda nhw.
I ddod yn ôl at ffermio fan hyn wrth gwrs, be ddigwyddodd yn y blynyddoedd cynnar oedd y rhyfel. Ac fe oedd catrawd o Americanwyr dan ni yma yn cymryd 2 gai a chatrawd o Brydeinwyr I fyny yn y mynydd. Ac roedd cymaint o seithi, roedd y cyffyle yn y stabal wedi mynd bron a lle chi ddim I mewn atyn nhw, ond nhw wedi gwylltio i'r fath raddau. Fe ddiflannodd y cwn a'r cathod a welon ni mor hynny nôl nes diflannodd y rhyfel oedd yma. Ac un o'r gweithgareddau o'n i'n neud rhedeg hynny oedd torri mawn. A mae'r adeilad yna ar draws y ffordd fan hyn, roedd y shed yna bob geia yn llawn o fawn. Ac o'n I bai am hynny yn 1947. Dwi'n meddwl bydden ni wedi trengu. Oherwydd, fel chi'n gwybod, yna'r flwyddyn mwyaf o ofnadwy. Fi oedd y ffordd I lawr yr pentre ar gau am 2 fis. Ac fi oedd cymaint a 4 ar 20 unwaith, ond fi oedd 12 coffin yn yr eglwys methu claddu, oherwydd oedd yr hewl roedd I rhy galed. Ac fe gollwyd yr ardal yma, wel 3 chwarter neu fwy o'r defed yn ystod y geia yna. Ac maint y tŷ yma, roedd o'r golwg eira. Ac oedd gweilod y mynydd yna, eira, nath diflannu tan y 7fed o Fehefin. Ac orfod I ni dorri tynnel o'r tŷ I fan hyn I fynd at y gwartheg. Ac un o'r swyddi dychrynllyd oedd y gwas a fi'n cael bob bore, oedd torri'r hew yn yr afon I gael dŵr i'r gwartheg ag i'r cyffyle. Ac o'n i'n meddwl bod nhw'n yfed jyst I sbeito ni ambell waith. O'n i'n cario dŵr bron drwy'r dydd iddyn nhw. Ac mae 1947 wedi sefyll ar y meddwl I. A dwi'n yn credu y bydde'r lliestydd defed oedd gyda ni yn y cwm yma. O'n nhw I gyd yn fyw yr adeg hynny. O'n I bai am y geia yna na bydde Comisiwn Coedwigaeth ddim wedi dod I fewn. Ond ar ôl y geia ofnadwy yna, fe werthodd nifer o ffermwyr o'n nhw wedi torri calon ac llai mwy beio nhw'n de. Roedd cneifo rhad dilynol, o'n i'n gorffen ym mhob man ymhell cyn cinio. Ac o hwnni yn beth newydd. Wel, dwi'n mynd I siarad rhagor, neu fyddai'n eich amser chi gyd. Gofnwch gwestiynau.